Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into the final episode of Pluto, the series. So, I'm quite excited to finish out this story. I have really enjoyed it. I do think that I'll save it for the end, like my thoughts about the overall series. I've been enjoying myself and I like the characters. I do think there are some things that could have been done better or differently, but you know, we could talk about that at the end. We'll see how they stick the landing. Hopefully they can. We kind of left off the left episode at a low point, the lowest really. We had the real Out-Um, wake up and, she's going through it for a variety of reasons. And she unfortunately has a hard time appropriately addressing her own emotions. And so she's taking it out on everyone around her, making it everybody's responsibility. And she decided to give her sister an ultimatum. And her sister kind of, backed into a corner, decided that it was at least best for right now to end the relationship with May and focus on her sister. At least, it's as much as she could do for right now. So it's a mess emotionally. Everybody's a fucking mess. Everybody was crying on the pier. It was terrible, sad and terrible. So we're going into this final episode. I don't know what it's going to give, but I guess we'll find out. We might get a time jump. Not too long, I don't think. I think maybe just a few months, maybe. Enough time for Out-Um to calm down. So I think it's going to have to be Out-Um that pushes Ayun to finally, go back to May. Yeah. We'll see how it goes. All right, let's just jump into the episode. 1 year later, I knew there was going to be a time jump. นิยายเรื่องนี้ แต่งเพื่ออุทิศให้ความรักที่มีค่ามากพอให้เรากล้าปล่อยมือ So her book was published. ฉันสัญญากับตัวเองว่า Book for the blind. จะเป็นดาวพลูโตในความหมายของเมย์ที่ไม่ได้หมายถึงการถูกทิ้งถูกลืมแต่หมายถึงไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ในระบบสุริยะก็จะยังโคจรในเส้นทางของตัวเองอย่างมั่นคงและสวยงามต่อไป I mean, until all of the rocks in our solar system drift apart. But that's like billions of years in the future, so. โอบอุ้มเข้ารับการบำบัดจากอาการ PTSD พอหลังจากเกิดเรื่องคืนนั้น Yeah, โอ I บอุ้ม bet. ก็มีอาการรุนแรงขึ้นเรื่อย Yeah, she was exhibiting lots of signs. ไอ้โอ๊ยตายแล้วไอ้เป็นอะไรหรือเปล่าเกือบไปแล้วเชี่ยใครแม่งทำน้ำมันหกวะพี่เขากลัว Yeah, she ain't doing okay. ร้องไห้ทำไมลูก อุ้มเป็นอะไรอ่ะใจเย็นๆนะเขาไม่เป็นอะไรเลยอุ้มดูสิไม่ต้องกลัว ไม่จริงเขากลัวพี่จะตายแล้วพี่จะทิ้งเขาไป Yeah. อุ้มใจเย็นก่อนนะอุ้มอย่าร้องไห้อุ้มหายใจนะค่อยๆหายใจนะอุ้ม อบอุ้มเป็นยังไงบ้างคะ จากการที่ได้เข้ารับการบำบัดทางกิจกรรมบำบัดมานะคะ นักกิจกรรมบำบัดเองสังเกตเห็นว่า ผู้ป่วยเนี่ยมีอารมณ์ที่คงที่มากขึ้นค่ะ Okay. มีความตั้งใจในการทำกิจกรรม และก็มีสมาธิทำต่อเนื่องได้จนสำเร็จค่ะ She's doing a bit ต่าง better. จากวันแรกที่ That's มาเล good. ยค่ะ อ่ะ
กินเยอะๆนะ นี่ พี่ไอก็ต้องกินเยอะๆเหมือนกันนะ โมจะตักให้กันอยู่นั่นแหละ กินให้เยอะๆทั้งสองคนเลย I love when you get twin stories and you have to like ยายนั่นแหละ shoot ก็ต้องกินเยอะๆเหมือนกัน you know นะ scenes like twice and have the person you know sit on opposite sides of a clear demarcating line you know ไม่กินหรอกไม่อร่อยหรอก so you can splice the takes together ไอ แล้วนิยายเรื่องใหม่ของไออ่ะ จะวางขายเมื่อไหร่อะลูก oh she wrote another book oof within a year บอกว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวหนังสือเร็วๆนี้นี่แหละ โอ้โห it is tough นี่มันยังกับ when you're trying to ซุปตา write นะเว้ยมีงานเปิดตัวกับเขาด้วย at least for me it เว is ลาดีใจด้วยนะพี่ไอ but I also have like really difficult time like concentrating so for a variety of reasons I ain't getting into in a reaction รอแป๊บนึงนะ but มันมีความลับอีกแล้วยาย เปิดตัวเลยของนี้ she's going back to work as โอ้ a โห flight เขา attendant จะได้กลับไปเป็นแอร์แล้วนะ ยายดูดิ ไอ้อุ้มมันสายซุ่มนะเนี่ย is it the ไป same สมัครงานแล้วยังได้งาน company that her husband used to own ยาย ไอ้อุ้มทำยายร้องไห้เนี่ย เอ้า ยาย ยาย ยายร้องไห้ทำไมอ่ะ ยายหวังให้อุ้ม ลุกขึ้นได้มาตลอด I mean be careful because อยากให้อุ้ม we all know what flying is like these คน days งามยายดีใจ be careful what kind of plane you in ที่ทำให้ยายต้องเป็นห่วงตลอดเลยอ่ะ โอ้ยหลานทั้งคนจะไม่ห่วงยังไง ตอนนี้เริ่มงานเมื่อไหร่อะอุ้มก็เร็วๆนี้นี่แหละ แต่ก่อนที่เขาจะกลับไปเริ่มงานเนี่ย เขาอยากไปที่หนึ่งพี่ไอพาเขาไปได้ไหม to go see May ที่นี่เป็นที่ที่พอรักมากที่สุด เพราะเป็นที่ที่เขาตกลงแต่งงานกับพอลพอลเคยบอกว่าจะทำให้อุ้มรักพอลให้ได้ ไม่ว่านานเท่าไหร่ก็จะรอ Oof. พอลทำสำเร็จแล้วนะ อุ้มรักพอลนะคะ after he's already gone tough ตอนนี้อุ้มมีทั้งพี่ไอ มีทั้งยายที่รักอุ้ม พออยู่บนนั้นไม่ต้องเป็นห่วงอุ้มแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะ พอต้องมีความสุขแน่ๆ ที่รู้ว่าแกดีขึ้นขนาดนี้แล้วพี่ล่ะ มีความสุขบ้างไหม clearly not without the love of her life just saying did he finally get his justice โอ๊ย did you just touch her มึงสองคนมาช่วยเบนฟ้องกูอะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องปิดบังอยู่แล้ว และฉันก็ดีใจมากนะที่คุณรู้ ปากนี้ได้ไม่นานหรอก จะเอาเรื่องมึงฟ้องมึงแน่ we gonna have this kind of threat in the last episode มึงห้ามมันให้ปากดีใส่กูก่อนดิ I'll leave it for after กูเป็นใครมึงก็รู้ มึงยังจะแหวงกัดกูอีก คดีจบไปแล้ว มึงยังจะพามันมาฟ้องกูใหม่อีกไม่ได้เงินกูหรอก กูจะเล่นมึงทนายครับอย่า right you were in the courthouse แค่ sir หมิ่นประมาทคุณก็ติดคุกได้แล้วนะ
และไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ ฉันจะทำให้คุณเห็นเอง ว่ากฎหมายจะไม่ขัดแย้งกับความยุติธรรม Oh, that's a long conversation we ain't ready to have on this GL Thai drama. I'm just saying. กูเนี่ยแหละจะลงโทษมึงก่อน Really, sir? กล้าเล่าสิ Next to a court of law? คนจะได้เห็นความเร็วของมึงตอนนี้แหละ Like, sir? You need to learn how to regulate your emotions. โอ้ย Jesus. เก่งมาก Alright, which one first? Closest. อุ้ยเกือบลืมเลย นี่ หนังสือนิยายใหม่ของไอ Got a little forward for you. แล้วลายเซ็นนักเขียนล่ะ เรื่องนั้นคุณต้องไปขอเองอะ Oh, did they rip out the pages that had the ฉันไป forward? ขอแล้วเขาจะเซ็นให้ฉันงั้นน่ะ Oh, did she say did she say autograph? แล้วลายเซ็นนักเขียนล่ะ Oh, autograph. Why did I read auto bio? Something. All right, 1 year ago. This is right after they ไอ broke up. แม่เดี๋ยว จะไปไหน ฉันจะไปหาไอ ฉันต้องคุยกับไอ ใจเย็นๆก่อนแม่ ฉันต้องทำให้ไอเปลี่ยนใจให้ได้ เดี๋ยว หยุดใจเย็นนะ รอพี่ก่อน แกอ่านนี้ก่อน ไดอารี่ของไออุ่นเนี่ยเขาฝากไว้ให้ เขาบอกว่า ถ้าแกอ่านจนจบนี่ แกจะเข้าใจทุกอย่างเอง All right, let's see what she said. Hmm. เธอดึงหน้าของฉันให้โน้มลงมา แต่หน้าผากเล็กๆของเธอ เข้าที่หน้าผากของฉัน และไล่เลื้อยมาที่จมูกน้อยๆนั้น เสียงลมหายใจแผ่วๆดังกังวาน เรากับต้องการการยืนยันการมีอยู่จริงของเราทั้งคู่ เมย์เป็นเจ้าหญิงของเรา เป็นนิยายของเรา เมย์คือทุกๆอย่างของเรา เมย์คือคนเก่ง คือเมทาวีที่แข็งแรง แต่อบอุ้มไม่ใช่ ถ้าการรักกันของเราทำให้อบอุ้มต้องเจ็บปวด ในตอนนี้เรายังคงรักกันไม่ได้ She said, "Wait for me, wait for me, baby." แต่เราอยากให้เมย์รู้ไว้ ว่าเรารักเมย์ เรารักเมย์ รักมาก เท่าที่เราจะสามารถรักคนคนหนึ่งได้ ถ้าเราขอพรได้สักอย่างในชีวิต เราจะขอให้เรื่องของเรา จบแบบในนิยายที่เมย์ช่วยเราเขียนขึ้นมา มือของคนสองคนเกาะกลุ่มกันไว้อย่างอ่อนโยน อุปสรรคบนหนทางที่ผ่านมา บอกให้ทั้งสองได้รู้ว่า ค่าของความรัก ไม่ใช่เพียงการได้ครองคู่กัน แต่คือหัวใจที่แข็งแรง และพร้อมจะปกป้องกันและกัน Romantic.
It's like the angst, the longing. So we got a year of angst, but obviously she came to terms with it. And, you know, I is right. She's strong enough to make it through this. Yeah, but it's tough. I like the song. It's very sweet. I like the melody there.จากนี้จนตลอดไป Tough. She been crying the last couple episodes though. They put her through it. อุ้มอยากรู้ว่าเมย์มีความสุขไหม มาม่าโอเครสพะแนงเนื้อหอมเข้มข้น Eat Me More Yeah, I don't know why nowadays when I'm in full screen, this little scroll bar appears whenever I go to the next episode. It's weird. Only started doing it the last few weeks. Hmm. ยังไม่ได้อ่านเหรอ Hey, what's up? ยัง Do y'all meet each other often, or did you just run up on her like this? หรือว่าไม่กล้าอ่าน I just got it this morning. ไม่ว่างขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรที่เมย์ไม่กล้าแล้วล่ะ อุ้มล่ะ ดูไม่แปลกใจเลย รู้อยู่แล้วเหรอ ว่าเมย์เป็นเจ้าของที่นี่ ตอนที่ป่วย พี่โกขยันขยอให้อุ้มมาบำบัดที่นี่ บอกว่าครบวงจร แล้วคนอย่างพี่โกจะรู้จักที่นี่ได้ยังไง แต่อุ้มรู้ว่าพี่โกทำงานให้เมย์เพื่อชดใช้เรื่องที่ทำให้เมย์ตาบอด ถ้าอุ้มรู้ทุกอย่างอยู่แล้วงั้นคงเป็นเมย์แล้วล่ะที่ต้องถามอุ้ม ว่าทำไมอุ้ม ถึงยังเลือกจะมาบำบัด Yeah, why'd you keep coming? ถ้าอุ้มอยากรู้ว่าเมย์มีความสุขไหม How would coming here อุ้ม do รู้ that? แค่ว่าพี่ไอไม่มีความสุขเลย
she's over there losing her shit. Oof! They put these actresses through it, y'all. อุ้มมาที่นี่ มาแอบดูเมย์ Does she come here that โต often? คอยดูเมย์ Okay. เมย์เองก็ดูไม่มีความสุขเลย I mean, you อุ้มไม่ broke เข้าใจ them เลยอะ up, ทำไม ma'am. ทุกคนต้องซื่อสัตย์ต่ออุ้มขนาดนี้ ทั้งที่เมย์กับพี่ไอจะแอบเจอกันหรือว่าแอบคบกันก็ได้ ทำไมต้องยอมให้อุ้มขนาดนี้ด้วย I เพราะเม mean, ย์เคยสัญ they ญากับไอ yeah they care about you. ว่าเมย์จะไม่ทำให้ไอเจ็บปวด ถ้าการที่เรารักกัน แล้วมันทำร้ายอุ้ม ไอจะมีความสุขได้ยังไงล่ะ นั่นน่ะสิทำแปลกจัง ทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่อุ้มต้องการ อุ้มควรจะดีใจที่สุด Mm. แต่ทำไมอุ้มไม่มีความสุขเลย Yeah, let's think about that, huh? You have to figure that out แล้ว on ความ your สุขขอ own. งอุ้มคืออะไรล่ะ รักมากพอที่จะปล่อยมือไหม อุ้มถามตัวเอง หลังจากอ่านนิยายเรื่องล่าสุดของพี่ไอจบ เรื่องที่เจ้าหญิงกับเจ้าชาย ต้องแยกจากกัน เพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเอง ทั้งที่ยังรักกันอยู่ Did she just spoil the end of that book? ขอโทษนะที่สปอยอ่ะ I was like, pause. That's where I draw the line. How you gonna spoil the end of the book for her? Bro. I don't know why that like took me aback so much, but it did. There we go. Let's เม keep ย์ไปอ่าน going. ต่อให้จบเถอะ แล้วเมย์จะรู้ว่าอุ้มต้องการอะไร That's so funny. It's like, that's kind of terrible. All right, let's see what's happening here. How's y'all year been? คิม ฉันแค่ช่วยแป้งคิดโปรโมชั่นน่ะ อยากได้ต้นไม้เหรอ เดี๋ยวฉันไปตามแป้งให้นะ ไม่ต้องหรอก So วันนี้ฉันมาหาคุณน่ะ clearly, there's been some time that they haven't seen her. ขอบคุณนะ I don't think she was ready. I think she was still ก็ขอบ messed คุณ up นะ from ที่ช่วย the หาทนายให้ breakup. เมย์เก่งมากๆ ตอนนี้ฉันสบายใจเรื่องคดีขึ้นไปเยอะเลย ไม่ได้จะมาขอบคุณแค่เรื่องนี้ใช่ไหม ฉันยังรู้สึกคาใจอะแต่ฉันอยากฟังจากปากคุณว่าทำไมคุณถึงเลือกแป้ง คุณรู้ไหม ที่ฉันมาเป็นหมอดูอะเพราะว่าฉันอยากรู้อนาคต
ฉันน่ะไม่ชอบความไม่แน่นอน อย่างน้อยก็อยากรู้ว่าอนาคตตัวเองจะไปทางไหน แต่กับคุณ ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กว่าจะได้ใจคุณ อนาคตของคุณจะมีฉันอยู่บ้างไหม แต่กับแป้ง ถึงตอนแรกฉันยังไม่ได้ชอบเขามาก แต่เขาทำให้ฉันไม่กังวลว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น Sure. ถ้าฉันต้องเลือกเสี่ยงกับใครสักคน ฉันอยากให้คนคนนั้นเป็นแป้ง Okay. คุณกับแป้งเนี่ยเหมือนกันมากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกทำให้ฉันนึกถึงตอนที่โดนแป้งบอกเลิกเลย ตอนที่ There's เขา a รู้ใจ certain ตัวเอ me. ง Yeah. เขาก็พูดกับฉันตรงๆ แล้วก็ชัดเจนแบบนี้แหละ Yeah. ฉันว่าคุณเจอคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะ ฉันก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่เหมือนกันนะ ขอบคุณนะ All right. So they decided to pivot out of a throuple situation, which is what I thought they were about to, like, you know, delve into. Let me know if in the books they were actually a throuple or if this is some invention for the show that they ultimately decided not to pull the trigger on. I don't know. Like, they went with the pairing that had the least amount of screen time to actually make me care about them. Does that make any sense? Like, there was no build up to Peng liking, what is her name? God. I don't remember right now. But, like, there was no build up to it. Jan, that's it. There was no build up to that. She just out of nowhere was like, actually, I like her. And I was like, do you? Did we ever get a single hint? Like, I'm like racking my brain trying to remember. Like, I have watched these episodes like a week in between. I think a couple times, 2 weeks in between. So it's not like I binged this whole show in like a weekend or anything. But I still feel like I remember the earlier episodes, and I definitely don't remember any kind of spark of romance or crush or anything between Peng and Jan. So when she came out and was like, actually, I like her too. It was like, do you? I don't know. It's just like, so they went with like the least interesting choice with those three, in my opinion. And the choice that I was the least invested in. Oof. I don't know. Yeah. Okay. We'll leave it. Let's keep going. อ้าวพิมพ์ไงแป้ง เป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็เรียบร้อยดี วันนี้พิมพ์แค่มาขอบคุณแจนอะงั้นขอตัวนะ ไปเจอกัน มองอะไรเนี่ย ก็เช็คดูว่ามีแววตาสปาร์กไหม ถ้าสปาร์กเนี่ย ก็ไม่มาเป็นเด็กร้านคุณหรอกค่ะ เราเป็นเจ้าของร้านยังไงเนี่ย มอมเกินหูมอมมาก มอมหมอ มอมหู นี่นะนี่จะได้มอมเหมือนกันไง นี่นี่มอมใช่ไหม Sure. ยา They truly went with the least interesting choice here. พี่แกอาบน้ำใหม่แล้ว นั่นให้อาบให้ไหม All right. You know, hey. I have thoughts. ชุดขวาสิ แต่บก.ส่งชุดนี้มาให้เลยนะ
เขาบอกว่าอยากให้แต่งตัวดูเป็นทางการหน่อย แต่นี้เป็นงานเปิดตัวหนังสือพี่ไอนะ ไม่ต้องทำตามใจคนอื่นหรอก เลือกชุดที่พี่ชอบเถอะ Some jeans, some boots, and a and a you know crop tee or something. แกกับยายก็พอแล้ว ขอบคุณพี่ไอนะ I might even be going too far with the crop tee. เขาอยากเป็นน้องที่พี่รักมาตลอดเลยอะขอบคุณนะที่พี่ทำให้เขารู้ว่าการได้รับความรักมันดีแค่ไหนอยู่ก็มาอ้อนแปลกๆเขารักพี่ไอนะ รักเหมือนกันนั่นแหละ เทือกเขาตลอดแนวขอบเขตแดนพันธิปุระสูงไม่สม่ำเสมอ จึงเป็นชัยภูมิที่ซ่อนอาณาจักรแห่งนี้ไว้จากผู้มาเยือนได้ ขณะเดียวกันก็ซ่อนสายตาที่โหยหาและโศกเศร้าของเจ้าหญิง ซึ่งเฝ้ามองคนรักของเธอค่อยๆจากไปชั่ววูบที่ความเจ็บปวดเกาะกินเลือดเนื้อจนเหมือนหัวใจปริแตกเป็นชิ้นๆ เธอสงสัยว่าถ้าตะโกนเรียกรั้งเอาไว้เจ้าชายจะกลับมาไหมแต่ความรักกลับบอกว่าให้เธอปล่อยมือ Not stalking her from around the corner. เพราะเราสัญญากันแล้วว่าความรักของเราจะไม่ทำให้ใครต้องเจ็บปวด This is a beautiful setting, by the way. This massive window that's like half circle and the trees behind, just incredible lighting. It's gorgeous. ยายดีใจด้วยนะ ขอให้ประสบความสำเร็จ Is that her? ยายขายดีเทน้ำเทท่าโด่งดัง แล้วก็ให้พิมพ์ซ้ำ Alright, Gam Gam. ลูกนะ สาธุ คนสวยอวยพรแบบเนี้ยต้องเป็นจริงแง่ๆเลย Yeah. เสร็จแล้วก็ เซ็นให้เขาด้วยนะ เผื่อดังขึ้นมา Everybody in the line like, not this woman's family holding us แต่ up. ก็เวอร์ไม่เห็นจะเวอร์เลย Can y'all get this done at หนั home? งสือพี่มาหาตั้งเยอะ วันนี้คงเป็นวันที่พี่มีความสุขมากที่สุด อ่ะ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ นิยายสนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ชอบพี่มากเลยค่ะ จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ Is she gonna come up on the line waiting for an autograph? Come on. Come on. We know how these rom-coms go. นิยายสนุกมากเลยค่ะ We know how romances work. แต่ฉันคิดว่าคุณควรเปลี่ยนตอนจบนะคะ ฉันอยากให้จบแบบแฮปปี้อ่ะ คุณนะคะ อย่าทำอะไรวุ่นวายนะลูกใจเย็น She said, don't lose it. เมื่อกี้พูดว่ายังไงนะ ตอนจบมันเศร้าไปอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหม คงเปลี่ยนไม่ทันแล้วแหละ Gotta do it in the sequel.
ขียนเรื่องใหม่เลยแล้วกัน Yeah. That's what อ I ยาก was จบ thinking แบบ she was ไหน gonna ก็ตา say. มใจ Come on. We all know how metaphors work. เพราะอุ้มก็อยากเห็นนักเขียนมีความสุขจริงๆสักที Everybody in line, like, what is ขอ happening? โทษนะพี่ไอที่บังคับให้พี่ต้องเลือก Like, listen, I gotta make my kids recital tonight. Like, can we move this อุ้มได้รับ along? ความรักจากพี่มามากพอแล้ว ถึงเวลาที่อุ้มจะคืนความรักให้พี่บ้างทำตามหัวใจตัวเองเถอะนะพี่ไอ Did she write like a really sweet like message? Not just her signature. Ooh, little hand touch under the book. Nice. Canon EOS R50 เพื่อนสนิทของเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ Another half circle. เธอเก่งมาก พี่เห็นด้วยเหรอ พี่มาทันพอดีอะแต่ไม่ทันให้นักเขียนเซ็น His dye job is fucking terrible. Listen, I usually don't comment on stuff like that because I don't really care about it. เข้าใจก็ But มีนี่ sometimes if it's bad, it's bad. มันแปลว่ารักยังไง Yeah. มองด้วย Are they สาย gonna ตา pair แบบ these ใช่ปะ pairs เนี่ย here? ขาดนะ เข็ดแล้ว พวกที่ผิดหวังจากพี่ไอแล้วมาหาฉันเนี่ย เข้าใจผิดไปเยอะเลยนะ พี่น่ะตรงกันข้าม ตอนเด็กๆพี่ชอบเธอก่อน แต่ว่าทำผิด Sure. ก็เลยไปสนิทกับเมย์ไอ ก็แค่รู้สึกว่าตลกดีอะ ไว้กรรม That's what happened with May. Yeah, very convenient. Yeah, let's pair these spares. I think it would have been just stronger if she just, you know, found fulfillment outside of somebody else, you know? ก็เมย์ชอบนิยายของไอ I'm not saying we can, you know, she never finds love again. I'm just เมย์ saying ก็เลยมาขอลายเซ็นนักเขียนในดวงใจของเมย์ไง we don't need it in this story. It's unnecessary. ถ้าไม่ใช่เพราะอุ้มเมย์คงไม่กล้ามา I mean, you broke up พี่ with ไอไม่ก her. ล้าบอกให้เมย์รอเพอไม่รู้ว่าอุ้มจะให้อภัยไอเมื่อไหร่ แต่ในใจไอก็หวังลึกๆนะ ว่าคงจะมีนิยายสักเล่ม ที่พาเมย์กลับมา Oh, okay. It's a bit passive, but okay. เมย์กลับมาแล้วค่ะ คือนักเขียนชื่อดัง ยินดีต้อนรับค่ะ แต่กลับมาแล้วอ่ะห้ามหายไปไหนอีกนะรู้ไหม
อไอได้รู้จักกับความรักของเมย์มันก็ไม่ง่ายเลย ที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีเมย์ ถ้านี่เป็นในนิยาย ตอนนี้คงเป็นตอนที่เจ้าหญิงและเจ้าชายกำลังจูบกัน ดีใจจัง ที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงและเจ้าหญิง Alright, let's get to it. That's what we like to see, baby.ยายรู้นะว่ามันเป็นเรื่องยาก ที่อุ้มจะปล่อยให้ไอกับเมย์รักกัน ยายดีใจที่อุ้มทำได้ เก่งมาก คนเก่งของยาย อุ้มก็ไม่คิดว่าอุ้มจะทำได้นะยาย Your sister and your ex-girlfriend. Oof. ได้เห็นพอต้องมาเสียใจกับความรักของอุ้ม ได้เห็นพี่ไอต้องมานั่งเศร้า เพราะว่าไม่ได้อยู่กับเมย์ Yeah, you're gonna have that on your conscience. อุ้มถึงได้รู้ Say ว่า conscious? Conscience. Oof. ความรักอะมันก็คือการเห็นคนที่เรารักมีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะทุกข์บ้าง เศร้าบ้าง แต่มันก็มีความสุขปนอยู่ในยาย ดีกว่าต้องมานั่งเห็นคนที่เรารักอะเป็นทุกข์ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เราคงไม่มีความสุขเลยยาย วันไหนที่อุ้มไม่มีความสุขแล้วก็รีบบอกยายนะ ยายจะรีบมาอยู่ใกล้ๆอุ้มเลย ยาย ผมรักยายนะ ยายรักอุ้มนะลูกนะ Alright, making some ramen. Little final episode product placement. Yeah. Let's watch this extremely wealthy woman make this cheap ass fucking meal. พร้อมหรือยังระวังนะ Holding the BL and GL world on its back right now. หอมมาก Them and Lactosoy. เดี๋ยวก่อน ยังกินไม่ได้หิวแล้วอ่ะนี่ It's been a while since I watched a BL. I should watch another BL soon. I was supposed to watch The Heart Killers, but I didn't. แล้วก็นี่ Oh, lovely. น่ากินมากมามัมได้ อร่อยเหมือนเชฟทำเลยเชฟเมย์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 
just like a chef made. Oh, Jesus. Product placement, baby. เป็นไง อร่อยไหมบอกแล้วอร่อยเป็นเชฟทำไม่ธรรมดานะเนี่ยอีกไหม I was like, when are we going to get one of those kisses? เห็นไหมบอกแล้วว่าอร่อยเหมือนเชฟทำเลยเชฟเมย์เมย์นี่เมย์แอบไปซื้อนิยายไอมาอีกแล้วเหรอ มีทั้ง20 เล่มแล้วนะ ก็เห็นวางบนชั้นแล้วมันอดไม่ได้อะคันมืออยากซื้อมาให้หมดทำไมอ่ะไม่ชอบให้เมย์ซื้อเหรอคะเมย์ทำตัวไม่น่ารักหรอ Not คะ the pout. All right, ma'am. น่ารักแต่มันเปลืองไง กับไอไม่มีคำว่าเปลืองค่ะ อย่าไปพูดแบบนี้กับใครนะ ทำไมอีกล่ะ มันน่ารักไง The way we did not do a single thing with her parents. Oh, did I say that right as she got a text from her dad? มีอะไรหรือเปล่า That's funny. พ่อเม Timing. ย์ส่งข้อความมา สวัสดีวันจันทร์ ก็เป็นเรื่องปกติของคนวัยนี้นี่ ยายก็ชอบส่งให้ไอ้กับน้องบ่อย ไม่ แต่พ่อเมย์ไม่ได้ปกติเหมือนพ่อคนอื่นเขา Yeah, he don't do stuff like that. พ่อไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับเมย์ พ่อชอบคิดว่าตัวเองเหนือกว่าทุกคน พ่อจะไม่เข้าหาใครก่อน ถ้าคนนั้นไม่มีผลประโยชน์กับเขา ๆ ตั้งแต่เมย์หายดีอะยังไม่ได้แวะไปเจอพ่อเลยนี่ มีแต่แม่ที่มาเยี่ยม พ่อเขาก็อาจจะแค่คิดถึงก็ได้ ไม่มีทางอะ Are we คนอย่าง suddenly? พ่อ ถ้าเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเมย์ ก็คงป่วยจนสมองเบลออะไม่งั้นเขาคงไม่ส่งอะไรแบบนี้มา Are we going to attempt some kind of final redemption for the dad? Throw that man in jail. Like, fuck him. I hope the hell not. แค่โทรไปก็ได้มั้ง ถ้ามันได้จริงๆอะเมย์คงไม่ขึ้นรถมากับไอ ไปดูให้เห็นกับตาเถอะ จะได้รู้ว่าพ่อเป็นอะไร Ooh, it's really late for me. Sorry, guys. ดาวพลูโต เมย์มีมาหาพ่อกับแม่เหรอลูก มีอยากกินอะไร แม่จะไปทำให้ เมย์ผ่านมาแถวนี้พอดี ไปแวะมาหาแม่ค่ะ แม่ทำอะไรอร่อยให้กินดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะแม่ เมย์แวะมาแป๊บเดียว Ooh. It is มี really สาลีอยู่ใน late. ครัว Sorry. เจ้าประจำที่คุณชอบ ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้า Sorry, I got off work really late. พอดี So เลย I gotta ต film อนเด็ really กๆเม late. ย์ชอบกินสาลี่นี่ เดี๋ยวแม่ไปปอกให้ เอาใส่กล่องไปกินก็ได้ นะลูกนะ พ่อมีอะไรหรือเปล่า ถึงได้ส่งข้อความมา ไม่สวยเหรอ ค่ะ The picture? รูปดอกไม้นะพ่อเห็นว่ามันสวยดี ก็เลย
เลยส่งไปให้ ไม่ต้องให้เพื่อนรอในรถหรอก มันร้อน ให้มารอในบ้านเถอะ What are they doing? แม่เมย์ถามจริงๆนะ พ่อโอเคใช่ไหมนี่ป่วยไม่บอกหรือเปล่า ทำไมมีคิดอย่างนั้นล่ะลูก ก็พ่อส่งดอกไม้มาให้เมย์ พ่อเขาก็ส่งให้แม่เหมือนกันจ้ะ ช่วงนี้พ่อเขาชอบปลูกดอกไม้ คงอยากจะแชร์ละมั้ง พ่อไปเช็คร่างกายล่าสุดเมื่อไหร่ แม่ก็เคยสงสัยเหมือนเมย์แต่ร่างกายพ่อเราปกติจริงๆ แม่ก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้พ่อเปลี่ยนไป แต่เมย์จำได้ไหมที่เมย์เคยบอกว่ามีคนทำให้พ่อตาบอดแม่ว่าตอนนี้พ่อเขาน่าจะหายแล้วนะ Sure. Off screen with absolutely no build up. Sure.ชอบไหม สวัสดีค่ะ เป็นผู้หญิง น่าจะชอบดอกไม้ แต่เมย์ดูท่าจะ What? เมย์ก็ชอบนะคะ Just a lot to unpack from that exchange. ถ้าอย่างนั้น ฝากไปปลูกที่บ้านเมย์ด้วยนะ ฝากดูแล ให้ดีด้วยนะ I know they ain't got this twinkling music like this was earned. ขอบคุณนะคะ ดอกไม้ของพ่อ เมย์จะดูแลอย่างดีค่ะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ Love this giant photo of himself alone in their foyer. ดูมีความสุขขึ้นนะ Like the ego. The self-absorption. It's not even their family photo. It's literally just of his face. Ridiculous. And they want me to believe that overnight he had a change of heart? Okay. ทำอะไรอยู่คะ เขียนนิยายอะ ฉันกำลังเริ่มเขียนนิยายเรื่องใหม่ เช่นเดียวกับที่ชีวิตทุกคนกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ วันนี้คุณเบญจพลจะมาคุยเรื่องสิทธิคนพิการที่ทุกคนควรรู้ และรักษาสิทธิกันไว้ค่ะ โห เป็นนักเขียนจริงๆแล้วนะ ฉันได้รู้ว่า ทุกครั้งที่นิยายเรื่องหนึ่งจบ มันจะต้องมีเรื่องใหม่ที่สนุกขึ้น ดีขึ้น มีความสุขขึ้น ไข่ไม่รีชนบุรีโคตรจะหล่อเกิน I have thoughts. I have thoughts. ไอทำอะไรอยู่ หนูเมย์มารอนานแล้วนะอุ้มก็โทรตามแล้วด้วย รู้แล้วน่ะยาย
not this sped up. Boats. That was really funny. I don't know why, but that was super funny to me. เมย์ เจ้าสาวของเมย์สวย She จัง looks gorgeous. เจ้าสาวของไอต่างหากที่สวยที่สุด I mean, they both look gorgeous, but the actress who plays Ayun, ปากหวานจั she's งไหม my type. แน่นอน เคยชิมแล้วนี่ She is stunning. เป็น Stunning. พูด คุณนักเขียนชื่อดัง ตอนนี้ไม่มีแล้วนะเขียน ตอนนี้มีแต่ไอของเมย์ไอเขียน You Are My Karen จบแล้วนะ Churan? Like the guy I who think ferries she people mean over the I river Styx? You are my Caron หมายถึงอะไรเหรอ Isn't that what he does? ดาวพลูโต มีแครอนอยู่ข้างๆตลอด Oh, okay. เป็นดาวบริวารคู่ ที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป โดยไม่สนว่าดาวพลูโต จะอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลหรือไม่ Is Pluto? I actually don't know this, but is เรา Pluto ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษของใคร also Hades? I have to look that up. แค่หาแครอนของตัวเองให้เจอก็พอ Because if so, that would make sense why Charon, whatever, ที่เมย์ is associated with หาให้จนเจ Pluto. อ ใช่ เหมือนที่เราหากันและกันจนเจอ Hmm. ดาราจักรแห่งเธอ ดาราจักรแห่งใจ มีแครอนเคียงใกล้ ไม่ไหวหวัน ข้ามผ่านพ้นพบ เพื่อพบพัน กระซิบคำรักมัน Okay, yeah, I'm pretty sure, yeah, the ferryman. The way she said that about, across the water and all that. Okay, taking their wedding ครับ photos. เจ้าสาวครับ มองกล้องนิดนึงนะครับ Ooh, pale as hell, though. My goodness. ยาย อุ้ม มาถ่ายรูปด้วยกันสิ ค่ะ ขอบคุณมากโอ้ยชุดสวยมากเลยลูก ยายก็สวย Gotta do มาก on either side so we can split. มาถ่ายรูปกัน มองกล้องนะครับ 1 2 3 สวยครับ ชิดกันนิดนึงนะครับผม เยี่ยมมาก ครับผม 1 2 3 Oh, that's CGI. Ooh. All right. I did look up what I said at the end there, and Pluto is the the Roman name for the Greek god Hades. They're the same. They became the same god. Listen, we ain't got time to go into all of the history of the Roman gods and the Greek gods and how they became one and the same, etc., etc. But anyway, so it does make sense that Charon,
however you're supposed to say it, is this moon that circles Pluto. Given that Charon is the ferryman of the River Styx. Yeah, I don't know. I guess this whole series, I guess I've been thinking about Pluto purely as a metaphorical parallel in its planetary sense, but not in its Greek mythology or Roman mythology sense until this moment when she wrote this book. And so thinking about it, because Pluto, of course, being Hades, is representative of the god of the underworld and of, one might even say transformation specifically through death. And Charon being the ferryman that takes the souls from one plane to the next on their journey. And of course, based on the dialogue here at the end, May would be Pluto and Ayun would be Charon. Interesting. I don't know. I'd have to sit and think about it to parse more meaning out of it. But I do feel like I don't know. Given the story that we got, tough. I don't know. I guess that kind of brings up, one of my difficulties with this series, because given the story that we got, like what that makes me think of is actually I wonder if the comparison actually fits, Alp more, like that whole story more, given the presence of death all over her storyline. Then again, we do have May's storyline resulting in the death of Ben's mother. I don't know. But if we think of death as a metaphor for transformation, then we certainly, I think it certainly applies to May in quite a significant way, given how they use this kind of metaphor of her, I don't want to say metaphor, her blindness as a tool for transformation for her. I guess that's also another thing that I wish was different. I wish that she was blind all the way through. Honestly, I wish she hadn't regained her sight, to be honest. But that's a longer conversation I've already had about disability representation in shows and etc. But yeah, I definitely do wish that she was still blind. I don't think her regaining her sight needed to happen. In my opinion, it didn't serve any narrative purpose. And so therefore, there's no reason to remove the disability representation present in the series, in the first half of the series. I don't know. I still feel about that choice. And I guess, yeah, like I mentioned, this how do we feel about this finale? I don't hate it, but I don't think it stuck the landing. There were a lot of things that I thought were quite rushed, and it kind of highlighted one of the issues that I've been having for a while. Like the whole her dad suddenly being a nice guy off screen at the final 10 minutes of the show. Garbage. That's garbage. I don't know how to say it any nicer. Nah. Garbage writing. What are we talking about? We spent the whole series building him up as a piece of shit. Okay? This man was a piece of shit.
And then suddenly in the last 10 minutes, he's nice and he's sending her flowers or whatever the fuck. And we have absolutely no explanation for why. Absolutely no exploration into his transformation at all. Garbage. Garbage writing. What else? And then it kind of feels similar to the romance between Jan and Peng. Like, also came out of fucking nowhere. I mean, that was a little bit better than the last 10 minutes. The dad is suddenly good now. You know, it's definitely better than that, but still not good enough. Like, I'm going to be honest. I'm going to be 100% with you all. All three of those characters could have been removed from this story. They served absolutely no function beyond like the first 3 episodes. Absolutely no function. And that was one of the biggest things that I had a problem with this entire series, is that we did not do a single thing interesting with the whole cop storyline, with the whole investigation. Like, I understand that it was shut down by the higher ups, but we literally could have just had them still investigate. And then it could have led up to this like really triumphant moment in the courtroom. We got that courtroom scene that also felt out of place, and you know, they triumph in there, yada yada yada, and then he comes out and he threatens her, and it just felt weak and empty. Like, that whole scene felt weak and empty. One, because we didn't have any build up to like actually give tension to that storyline. There was no tension there. Like, and I know the point of this series is not a murder mystery like I thought. I thought we were going to actually have this be like a serious mystery drama as we uncover the truth about what happened years ago when she lost her eyesight and everything, and the accident happened and everything that happened with Ben. But we just didn't do anything really meaty or interesting with any of that storyline. And I truly thought we were going to bring the cop into that and actually have her like secretly investigating this stuff with the other two, and then, you know, that whole love triangle would resolve itself however they wanted. Like, actually give them reason for being in the series, you know? Like, all 3 of those characters literally could have been removed from the series, and we could have spent more time with like dealing with Aum-Um's, you know, PTSD and illness, or dealing with her and what was the other guy's name? Her husband? Sorry, Peter? I can't remember his name. We could have spent more time with that, or more time with her and her sister, or her and May. And dealing with the fallout of like exactly, you know, what happened to her and just all of that. I don't know. It just felt like we had a lot of threads out there that amounted to nothing. Nothing, certainly nothing interesting. Which is unfortunate because I really like the 2 main actresses. Honestly, I'm going to say something. I think the only reason that I like the show as much as I do is because of them. Especially the actress who's playing both Aum and Ayun. She really killed it. Like, she really killed it. Like, they carried this series completely on its back, because the writing was not good enough for them. I want to see these 2 in another series that has better writing. Does that make sense? Like, and I don't want to trash on it, because I actually did enjoy like most of this series, but I feel weird because the stuff I didn't like, I really didn't like. Does that make sense? Like, the stuff, and it was like, didn't like it in a way that it was kind of boring. Not in a way like I hated it. Like, I want to sit here and rant for hours about it, but more like, ooh, disappointed, because it was real boring. Like, when it wasn't these 2 on screen, it was kind of boring. Yeah, tough. Again, I don't hate the series, but I think it could have been better. I think if we'd actually given weight to a lot of the mystery stuff and
like given something crunchier for the characters to do, like when it comes to all of that. Actually confront and deal with her relationship with her parents. Sorry, May's relationship with her parents. Especially her father, who did all of that 2 years ago, who has some responsibility in what happened all those years ago with Ben's attacker. We did nothing with that. We didn't uncover any like real significant story beats with why he was involved outside of money. I think there was like one scene in which it was implied that there was some kind of money scheme happening, some kind of embezzling happening, something like that. It was just very vague and not, they did not look into it at all. Like, I don't know. It's just like, I could see these characters being more interesting if the story like took these events more seriously, you know? I don't know. It's tough. But that said, I really enjoyed the romance. Like, I thought they had great chemistry. I thought they had like really romantic scenes. I liked their energy. I liked the way that they portrayed their characters. Like, I really liked May and I really liked Ao-eun and Ap-eun. Yeah, even Ao-eun, real Ao-eun. And I know she was acting wild, but her PTSD was going crazy. So like, I get it. Like, I get it, you know? And I have a lot of sympathy for her. I mean, this whole series has been about disability awareness, as much as it can be. And she is a part of that. Like, caring for her is a part of that, you know? Like, you know, physical disability is not the only kind of disability, you know? So she was struggling and she was, you know, in a tough spot mentally and emotionally. Like, and she's always been kind of emotionally fragile, which I thought was interesting. And then everything that happened just exacerbated it, and her feelings of abandonment and, you know, her inferiority complex and, you know, her anxiety spiking, like all of that made sense to me. We could have spent more time delving into her psyche and less time on this love triangle that went nowhere. Do we feel like that love triangle was actually just a regular love triangle, or were they really going to be a throuple and then at a certain point they like chickened out on it? What do we think? Because I feel like everything, I didn't love the way Peng came in and was like, yeah, actually I'm in love with Jan too. And I was like, are you? All right. That came out of nowhere and I didn't like that. I thought that the build-up for her to come in there like that and be interested in Jan could have been much better. With literally just maybe 2 other scenes before that actually showed that she was starting to see Jan in a different way or something, which we could have gotten if we had a subplot of this, you know, mystery investigation where all 3 of them teamed up to try and figure out the truth of what happened, etc., etc. We could have gotten some really interesting scenes that implied that Peng was in love with Jan as well. You know, I'm just saying, we could have. But like the least interesting part of that is somehow the end game for that. Oof. But once she was involved, I was like, oh, are they gonna do some kind of throuple thing? And it felt like they were building up to that too. And then that, you know, petered out in this last episode. So I don't know. It was just very strange writing, very strange decisions happening with those 3 side pairings. But I especially really like the actress who played Pim, the cop. I thought she was very emotive and very, like, you know, authentic and visceral. I would absolutely love to see her in something else that, like, was worth her time. You know? Like an actual storyline that's worth the effort that she put into it. There was something about her performance, especially in the side. Like, I thought her and these 2 were the best acting in the show. Easily. She was just really emotive, and I really connected to her. Yeah. So I would love to see her in another series or movie or something like that. Yeah, she was great.
yeah, I don't know. I think that's kind of everything I want to say. I didn't love this final episode. I thought some stuff worked, but a lot of the stuff was just perplexing. Just perplexing. I thought that we could have done better with some of the final moments. I actually honestly would rather we had not revisited the dad instead of trying to do some kind of off-screen redemption for him. Let's just leave it. It's okay if sometimes some people are assholes or evil or messed up. You can just leave them like that. We don't need to have some kind of happy ending with her family. Like, sometimes people just have shit fathers. It's okay. It's okay to write people having shit fathers. Yeah. So, we'll leave it there. Yeah, I guess, yeah, I think that's it. That's it, you guys. Somebody did ask me to watch the behind the scenes stuff. I'll try to do that if I can find it and if I have time. It might be a little bit before I can get around to it. I'm going to be honest. I've got a lot on my plate right now with my real job. I don't want to say real life, but you know, my daytime job, plus this, plus all the shows that I'm trying to cover. I don't know if I'll have time, but I will try to do a little behind the scenes stuff for Pluto. I might circle back around and do some behind the scenes stuff for the Loyal Pin too. That was on my list to do. You know, I don't have a lot of time, so I have to pick and choose. I know there's a bunch of trailers out and there's some new shows coming out as well that I want to check out. So for the next series, I think I was like oscillating between Affair and Us, and I think Reverse for You. So I might try and tackle 2 shows, but I need to do some recording to get into 2 shows. Maybe I'll do, and I did see the comment as well about Reverse for You having a sequel, Reverse with Me, I think is the other one. So I'll make sure to watch both of those. If I do move forward with Reverse for You next, but you know, we'll see. All right, we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Do you guys feel the same way as me, that there was just some storylines that just felt like they went nowhere and had no substance, and were severely underwritten? Do you feel the same way too? Let me know what you think. Feel free to jump over to Patreon if you're interested in access to other shows or full-length access to shows that I'm watching. It might be a couple of weeks before I replace this show on YouTube, but you know, stick with it because I will be coming out with more stuff. Don't worry. I will be getting to a lot of shows that I've talked about so far. A lot of GLs. A lot of I've got to get back into BLs. It's been a little while since I watched a BL too, so I'll circle back around to that. I don't know what I'll pick up next for the BL side of things, but I will find something that I really want to watch, and that I enjoy. So you know, it's just that I'm gonna be honest. I haven't been super interested in some of the new stuff that has come out. I have been reading the synopses of them, and none of them really piqued my interest, to be honest. So I'm sure I'll find something, but you know, look forward to it. All right, feel free to drop some recommendations, by the way, in the comments of GLs, BLs, whatever, you know, sci-fi, fantasy, non-Thai shows as well. You know, I don't want to guarantee that I'll absolutely watch stuff that you guys suggest, but I do take them into consideration, and I do check some stuff out to see if it's something I want to try, and sometimes it is, so I'll put it on my list, you know, that kind of thing. All right, let me know what you guys think, and I will see you in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.